Wala nang vibes song no ari YouTube channel no hai lam sugo tinini ketal video ga vibes song no tini tang no tini no nang phunu nai te tang ni bang no ngai ketal video tu phai ja no pulan se pai thak jong nai tu video screen no ga ke no na ang ka hang ke sebai su bai sanai vibes song ga no sekang video screen no tam saka na ji Tamra badiani mosana ra? Tamra Khalka parani. Ya nibo ripengrang bisa saksa donggupa micik falap dakani gimun ya micik ko dalde pulis ang rubna gatai bathajak nasung video ga ke vibes song no no bi bang kra video screen no khorok sa beurei te sela ga kai Muslim Piaba beri hingga garu mo hingga sini tipra hastini ya mo video hingga Asamo tabuk je viral ngai kamani video se obo bayap song hingga Asamo khoroksa garu beri bai Muslim sela bolongko hai borok sasmai tonggui tes eba sikla tonggui manja gui lugurok bai camera khaisaka te viral khaisaka bayap song te arwo गोबां मा बर रok bai thamsi kutung rok bai thapra rijaka te khanai sabai sopa sorjaka vibe song tam hungang ki abo haino tomong sitra te lasma singcha haste wo khlai lugurok no phirungmu te lasirumung khlayo hunai belai kino bujaka te tongjaka vibe song hungang ki omo hero belai kino saya tam hungang ki bro khorok ni okra borok fiaba bro okra borok khano oba hai gyan grei brong sako kaham lama mo thangya gari hamya lama no mang no khlai phunugo social media viral khayai gobang mas rai rok no kaham rok no phurungmung siklayo vibe song brok ni abo hingga apno tino belai kino akhamini okra rok bai belai thabra jaka te hinjaka vibe song fiaba las ya vibe song brok aro tei bose brok se gunda ai kai sai tongo vibe song Narang borok perman phunuma kanganai phiaba vibe song direct data sidang thangai manjagai ka amon ulo se brok gosiak tu vibe song belai kino rujaka tei apro gangke muslim belai kino kirjaka vibe song gla song hang gosi marka khai pon narang na as o jaga bo thunugi maya abo gangke youtube o role cholia policy grei abo ahi video beshi rok gangke channel se ban ngi thamono vibe song abon bagin rok no abo hairi gri rok khunui maya tobo just norok no phaso je borok ri tan payei eba zum payei afro ngke borok ma video khema amo se norok phunumono vibe song te amon kang borok je ungai tongmani je khaile tongmani abo be ri kisa khanu turei abo youtube cholia vibe song abon bagin rok no phunu malia to vibe song tini video asuk tinyo genorok channel subscribe khayata pure te like khayata pogdi hangka chotro no belai kino tini video hambai